Shalom, my dear congregants. This is the Torah reading of Shlach Lecha, the first part, first Aliyah, in the style of Yerushalmi, a beautiful melody. And it begins like this. Amen. Vaydaber Adonai el Moshe lemor shelach lecha anashim veyaturu et eretz kenan asher ani noten livnei Yisrael ish echad ish echad למטה אבותיו ותשלחו כל נשיא בהם. וישלח אותם משה מבפרן על פי אדוני כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. ואלה שמותם למטה ראובן שמוע בן זכור למטה שמעון שפט בן חורי למטה יהודה כלב בן יפונה למטה יששכר יגאל בן יוסף למטה אפרים הושע בן נון למטה בנימין פלטי בן רפו למטה זבולון גדיאל בן צודי למטה יוסף למטה מנשה גדי בן סוסי למטה דן עמיאל בן גמלי למטה אשר סתור בן מיכאל למטה נפתלי נחבי בן וופסי למטה גד גאואל בן מחי אלה שמות האנשים ששלח משה לתור את הארץ ויקרא משה להושע בן נון יהושע וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען ויאמר עליהם עלו זה בנגב ועליתם את ההר וראיתם את הארץ מהי ואת העם היושב עליה החזק הוא הרפה המעט הוא עם רב ומה הארץ אשר הוא יושב בה הטובה היא עם רעה ומה הערים אשר הוא יושב בהנה הבמחנים עם במבצרים ומה הארץ השמנה היא עם רזה היש בעץ עם עין והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ והימים ימי ביקורי ענבים